Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Agar selalu update berita-berita terkini dan berita-berita menarik lainnya dari kami, Beritajam.net. Terima kasih. Hujan deras disertai angin kencang guyur Kota Bangko. Pohon tumbang dan atap rumah lepas di bawah angin. Merangin. Beritajam.net. Hujan deras disertai angin kencang terjadi hampir di seluruh wilayah Kota Bangko dan sekitarnya pada Jumat 8 April 2022 lalu. Hujan petir dan angin kencang yang terjadi sekitar pukul 16.45 waktu Indonesia Barat ini menyebabkan banyak pohon dan tiang listrik yang tumbang. Begitupun dengan rumah warga. Beberapa atap dan kanopi rumah beterbangan diterjang angin kencang. Tak hanya itu, fenomena alam ini juga menyebabkan beberapa bagian atap bangunan di komplek rumah dinas Bupati Merangin ambruk. Saat ambruk, di dalam garasi ada 2 mobil yang kena jatuhan atap. Dan ada beberapa pohon di rumah dinas juga roboh. Pantauan media ini di Kota Bangko tampak sejumlah pohon berukuran besar tumbang seperti pohon di halaman RSUD Kol Abunjani. Begitupun dengan bangunan Hall MU yang berada di Jalan Prof. Haji M. Yamin juga ikut roboh, bahkan bangunan hall badminton ini tinggal separuh. Di Simpang Limbur Merangin dan Tanjung Lamin, terdapat puluhan tiang listrik roboh dan jatuh ke arah jalan lintas Sumatera. Tumbangnya puluhan tiang listrik tersebut menyebabkan jalan lintas Sumatera pada titik tersebut mengalami macet parah. Sementara itu, angin kencang tersebut juga mengakibatkan kanopi sebuah ruko di Kelurahan Pasar Atas Bangko ambruk. Hingga saat ini belum diketahui jumlah kerugian material yang dialami para korban dari bencana alam beberapa hari lalu. Jurnalis Himun Zuhri, Beritajam.net.